Hindi asigun ta descansa el Philippine National Police para buscar con el concejal Teodiver Arquiza, quien tiene mandamiento de arresto na caso del 3 counts of malversation of funds este tiempo. Asigun con el Philippine National Police na syudad, tiene sila mandamiento para todo el mga station commanders para buscar con el concejal y enfrenta este el su caso na korte. Tiene asigun mandato el yalega también ng mga intel operatives para el semejante buscada. El caso del concejal Arquiza, ya principia cuando el barrio kapitan pa del barrio Talon-Talon. Since yaliga ka na receive el diaton warrant of arrest, hindi lang LPS 6 el tatrabahali, even our city director ordered the intelligence section of this office para ayuda busca con el diaton mga suspechao. Ya sale también este día el warrant of arrest del antes kapitana del barrio del Tagasilay, Hanisa Francisco. Ele asigur ahora ta enfrenta el caso del falsification of public documents bajo na artículo 171 del Revised Penal Code. Pero ahora ta esconde también este kapitana. Na case of barangay captain Anisa na area del Tagasilay, nakalayat di si tropa ara para buscar ng mga possible location. And asigun con la station commander del Police Station 1 na Vitali, Police Chief Inspector Salvador Galvez, tiene pianza de 24,000 el caso del kapitana. El PNP ta habla que ta tolera sila como un normal caso. El cosa comete el mga oficial y el cosa sila ta si aura. Amo el trabajo lang. Albert Luna, Dateline Zamboanga.